מורי ורבותי, ס'איז ראש חודש אלול, שבת, ראש חודש, פרשת ראה. אונז האלטן ביי די דריטע פון די ז' דנחמתא, וואס הייבט זיך אן עניה סוערה, אפילו אז לויט די מנהג פון די רמ"א, ווען ס'פאלט שבת ראש חודש זאגט מען נישט עניה סוערה, מ'זאגט השמים כסאי, און ס'שטייט די סברה ווייל השמים כסאי רעדט זיך אויכעט פון נחמה ממילא איז אינטערטשעינדזשעבל. בכל זאת ווייל אונז האבן געמאכט אביסל א סדר א קביעות צו רעדן פון די ענינים וואס מען קען אריין לערנען אין די הפטורה אין די נחמה, וויבאלד אונז דארפן א נחמה, וויבאלד אונז וואס אונז טוען למעשה מען טראכט פון חודש אלול פון די ענין פון תשובה וואס אונז האבן געהאלטן, עס האט א גרויסע שייכות מיט די ענין פון נחמה, און איך וועל אביסל מער בעסער מסביר זיין היינט אפילו. דאס הייסט אז תשובה קוקן אונז געווענליך אן ווי א תביעה, ווי עפעס א מדת הדין, עפעס א ווען מען דארף תשובה טון, און מען דארף עס באמת אסאך בעסער ליינען צווישן פון די פערספעקטיוו פון די גלעזער פון די שבעה דנחמתא וואס אונז הייבן אן צו מאכן א נחמה, וואס אונז הייבן אן צו אביסל פיקסן, אביסל צו ווייזן אז. אזוי ווי אונז האבן גערעדט אז ס'איז דא א עומק, ס'איז דא א מסתרים וואס איז אונטער די אלע חורבנות, ס'הייסט בתוך די אלע קרבנות, תוך די אלע אבילות, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה, אין דעם מתאבל איז דא עפעס א נחמה, איז דא עפעס א געוואלדיגע אור. און פארשטייט זיך ס'איז אויך פרשת השבוע וואס מ'מוז אלעמאל אריינלערנען אין דעם. ס'איז דא א ווארט וואס זאגט אז ווער ס'לערנט תורה לשמה איז דא אזא סימן, ס'שטייט פון, כ'מיין מ'זאגט פון חתם סופר צו פון אנדערע, ווען מ'לערנט תורה לשמה איז א סימן צו דעם איז אז ווען מ'לערנט, ס'איז דא א ענין וואס א מענטש לערנט למשל א סוגיא פון ישיבה, ער לערנט עפעס א געוויסע ענין בעיון, און ס'קומט די די פרשה אדער די די מועד צו די זמן און ס'פאלט אים אויס די זעלבע זאך, דאס הייסט למשל ער לערנט בבא בתרא און פונקט קומט ער צו לערנען פרשת כי תצא, אז ער איז וואס רעדט זיך פון די ענינים פון די מסכתא, איז א סימן כאילו אז ער לערנט תורה לשמה. און איך וויל עס אביסל מסביר זיין, איך וויל עס מסייג זיין. און מען פרעגט אויף דעם א קשיא, למשל מען פרעגט אויף דעם א קשיא, ס'איז עפעס א חכמה, מען דארף דאך רעכענען די פראבעביליטי, ס'איז דאך דא א געוויסע, א געוויסע, אונז האבן אמאל, איינער פון אונזער גרופס האט אונז אמאל גערעכנט די חשבון, ס'איז דא למשל 54 וואכן אין א יאר, און ס'איז דא למשל הונדרעט סוגיות אדער טויזענט סוגיות, איינע פון צען מאל קומט אויס לפי השכל אפילו אן מ'זאל לערנען תורה לשמה על פי דרך הטבע דארף אויסקומען אז מ'זאל אז ס'זאל אנקומען עפעס א ענין פון די פרשה אין די למשל די פרשה אין די מועד די זעלבע זאך אדער די פרשה אין אפילו יעדע סוגיא וואס א מענטש וועט לערנען וויבאלד ס'איז אלעס דאך קאנעקטעד למעשה ס'איז אביסל גרינג און בפרט מענטשן וואס זענען בעלי דרשנים איינער וואס קען גוט דרוש איינער וואס קען גוט מקשר זיין זאכן אלעמאל וועט ער שוין טרעפן עפעס ס'איז עפעס א נישט קיין עפעס א סימן עפעס א גרויסע סימן אז מ'לערנט תורה לשמה. אבער איך מיין אז די ענין פון די פשט איז אינגאנצן אנדערש. וואס איז די טייטש תורה לשמה? אונז האבן גערעדט אסאך מאל, תורה לשמה איז די טייטש, אזוי די בעל שם טוב זאגט, שטייט אין מאור עינים, תורה לשמה איז לשמה, פאר איר נאמען. וואס איז די נאמען תורה? תורה איז די טייטש הוראה, תורה טייטש, זי לערנט דיך עפעס אויס. אין אנדערע ווערטער, לערנען תורה לשמה איז די זעלבע זאך לויט די בעל שם טוב ווי לערנען תורה על מנת לעשות, אדער אדעתא דנפשיה, איז א נוסח פון חבד. מען דארף לערנען תורה אויף א וועג וואס וואס עס שטייט אין די תורה, וואס איז דא דבר השם, זה הלכה, עס שטייט אין די תורה, איז נישט עפעס א מעשה שהיה, איז נישט עפעס א אידעאלאגיע, נישט עפעס א דאגמע, אזוי כך כזה ראה וקדש, ס'איז עפעס א זאך וואס איז א הוראה, ס'איז א וועג וואס העלפט דיך, ס'איז א אזא געוויסע מעפ, א געוויסע וועיז, א געוויסע עצות, געוויסע הדרכות, זאכן וואס זענען נוגע צו אונז. איז ממילא איז דאך מורא'דיג פשוט, אויב איינער לערנט תורה לשמה, אין אנדערע ווערטער, ס'איז דא צוויי וועגן פון לערנען תורה, ס'איז דא א אירעלעווענט וועג און א רעלעווענט וועג. איינער וואס לערנט תורה וואס איז אירעלעווענט, ער לערנט כאילו, וואס מ'קען רופן אזויווי אבדזשעקטיוו תורה, תורה על דעת, על דעת התורה עצמה. ער לערנט תורה, ער לערנט לערנט זיך פרשת ראה, וועט ער עוסק זיין אין די סוגיות וואס שטייען אין פרשת ראה, שחוטי חוץ, און עבודה זרה, און אבד תאבדון, פארשידענע נוסחאות און ענינים, נישט קיין שייכות מיט גארנישט, ער לעבט בכלל נישט אין אין ארץ ישראל, האט בכלל נישט קיין נסיון פון שחוטי חוץ, בכלל נישט נוגע די גאנצע זאך, ס'איז דרוש וקבל שכר אין די וועלט אריין. אויב איינער לערנט תורה לשמה, דהיינו ער לערנט תורה אדעתא דנפשיה, ער לערנט תורה וואס עס גייט אים בכלל נישט אן די, אין א געוויסע זין, עס גייט אים בכלל נישט אן דאס, ס'איז אמאל געווען א מעשה, עס איז עפעס א אידעלאגיע, עפעס א הלכה, טעארעטיש דארף זיין אזוי די הלכה, עס גייט אים אן תורה לשמה, ער וויל די תורה זאל אים עפעס ברענגען, אדער אויב מען קען זאגן אויף א אנדערע נוסח, תורה לשמה, לשם ה', לשם די שכינה, ער וויל די תורה זאל אים מקרב זיין צו גאט, ער וויל די תורה זאל אים עפעס אויפטון, צו מקרב זיין צו גאט, צו סתם א עצה אין עולם הזה, ס'איז די זעלבע זאך. און ממילא האט ער, וויאזוי לערנט ער, די וועג וויאזוי ער לערנט, די פשט, די עיקר פשט, וואס מ'מוז רופן פשוטו של מקרא, די עיקר פשט, די עיקר תכלית פון וואס ער לערנט, איז ער זוכט אלעמאל. נישט נאר ער זוכט, ווען איינער ווערט שוין צוגעוואוינט איז ווערט עס אזוי כמעט אטאמאטיק, ס'ווערט ער זעט זיך אליינס און ער זעט די ענין וואס וואס אים באדערט אים יעצט, יעצט באדערט אים עפעס א עפעס א געוויסע יצר הרע, עפעס א געוויסע ספק וואס ער האט אין זיין לעבן, אז ער לערנט די פרשת השבוע וועט ער עס לערנען על דעת פון טרעפן א תירוץ פאר די שאלה, ווייל נישט איז דאך נישט אינטערעסאנט, איז דאך נישט תורה לשמה. און ממילא איז דאך פשוט אז אויב איינער לערנט תורה לשמה, איז ווי ער לערנט, דאס איז דאך די אמת'דיגע זאך, ווי ער לערנט, ער וועט מוזן אנקומען צו די זעלבע פלאץ, און ס'איז בהכרח אזוי, ס'הייסט, ס'איז נישט אפילו נאר ווייל איך אזוי ווי איך זאג, לאמיר גיין נאך איין סטעפ טיפער, נישט נאר אזוי ווי איך זאג, ווייל ער לערנט און ער זוכט אלעמאל וואס איז רעלעווענט צו אים, ממילא ווי ער וועט לערנען וועט ער טרעפן וואס איז רעלעווענט, און דאס איז א סימן אז ער לערנט באופן וואס איז רעלעווענט, באופן וואס איז תורת חיים, באופן וואס איז תורה לשמה, נאר נאך מער פון דעם. ס'איז דא אין דעם אפילו א געוויסע עומק, א געוויסע תוקף פון די עצם ליגן און לערנען, פון די עצם לערנען וואס ער לערנט. דהיינו, איינער וואס ער לערנט תורה שלא אדעתא דנפשיה, מ'קען עס אנרופן אבזשעקטיוו, נישט סאבזשעקטיוו, נישט וואס איז אויף נוגע צו אים, איז אלעמאל איז ער למעשה ווייט פון די תורה. מ'קען זען, ס'איז בדוק ומנוסה, די מענטשן וואס זיי לערנען מער באופן מנותק, דאס הייסט, ס'איז דא אויף דעם אסאך מדריגות, נישט, כ'מיין נישט צו האקן אויף גארנישט ווייל אסאך מאל א מענטש וואס לערנט א זאך לכאורה זעט עס נישט אויס אפילו ס'איז יא דרוש וכלבא שכר איז טייטש און די דרשה וואס ער רעדט אפילו ווען ס'איז לויט ס'וואלט נישט נוגע למעשה האט ער א געוויסע ארט דאס די טייטש שכר, שכר די טייטש שכר מצוה מצוה האט א געוויסע ארט א געוויסע דביקות אין דעם ממילא ס'מוז נישט זיין ממש אזוי אבער די מענטשן למשל וואס איך רוף געווענליך אזוי א פראפעסער וואס ער לערנט תורה שלא על מנת שלא לשמה ער לערנט תורה לשם כ'ווייס אבדזשעקטיוולי איז קענסטו זעהן למעשה וואס איז די חילוק פון דעם מענטש ווען ער גייט שלאפן שטערט אים נישט די תורה אזוי ווי איינער איז א מעקעניק און ער פיקסט קארס ער גייט שלאפן ער גייט שלאפן האט ער גארנישט מיט די תיק איינגעלייגט דאס דער לערנט תורה דאס איז זיין דזשאב ס'איז א דעי דזשאב אזא איינער וואס לערנט תורה מילא אזא מענטש און ער לערנט שפעטער קומט ער האט געלערנט אינדערפרי בבא בתרא און ביינאכט קומט חנוכה און ער לערנט הלכות חנוכה בסדר פריער האט מען געדארפט לערנען בבא בתרא יעצט דארף מען לערנען חנוכה ס'איז נישט דא עפעס א זאך ער איז נישט סטאק אין דעם אז ער זאל עס מוזן מקשר זיין. איינער וואס לערנט תורה לשמה, דהיינו ער לערנט תורה אדעתא דנפשיה, דהיינו ער לערנט תורה וואס איז, אז ער טאטשט אים אמת'דיג, ער לערנט עס מ'קען זאגן סאבדזשעקטיוולי, אויף זיין וועג. דעמאלטס, אז ער קומט בכלל ביינאכט און לערנט חנוכה, ס'גייט אים נישט אריין אין קאפ בכלל די חלק אויף וויפיל ס'איז נישט נוגע צו וואס ער וואס ער טוט אין דעם וואס ער טוט אין דעם אינדערפרי וואס וואס ס'גייט אים אמת'דיג אן, ווייל ער איז פשוט סטאק, ער האט אזא געוויסע קביעות אין די תורה, דאס הייסט תורתך קבע, ער האט א ער איז סטאק, ער האט א לאק אויף די תורה, אזוי ווי אמאל איז דא דא אזא מין זאך, למשל אין אז ס'דא א מיסל, איך זאג א משל, אז ס'דא א מיסל און די מיסל אזוי ווי מ'דארף ער דארף אנקומען צו א געוויסע מטרה. און ס'דא אזא מין סטעפ וואס הייסט ער האט באקומען לאק, ער האט געלאקט, אז למשל איך וויל טרעקן עפעס איינער אויף א אויף עפעס א סקרין, איך וויל טרעקן א קאר וואס פארט ארום, איז איך זוך, קודם כל זוך איך למשל מיט מיינע אויגן צו מיט א סאפטוועיר, איך זוך ווי איז די זאך וואס איך וואס איך זוך, נאכדעם האב איך א לאק, איך כאפ עס אן, איך קען מאכן אזא סירקל ארום דעם, און איך, יעצט ווי ס'פארט, איך בלייב דארט, איך בלייב דארט, ס'נישט קיין נפקא מינה. ווייל תורה לשמה איז טייטש איינער האט א לאק אויף די תורה, ער האט א לאק אויף די ווארט תורה, אויף די איין ווארט לשמה אויף די זאך וואס איז עכט, וואס עס טאטשט אים פון דכדוכה של נפש ביז רום שמים, דאס טאטשט אים, און יעצט, ס'געבט נישט קיין שום נפקא מינה, די תורה קען פארן דא, ס'קען פארן דארט, ס'קען גיין צו הלכות חנוכה, ס'קען זיין ראש חודש אלול, ס'קען זיין ראש חודש כסלו, ס'איז נישט קיין שום נפקא מינה, ווייל זיין לאק, זיין יחוד אין די תורה, דאס וואס זיין שכל איז מיוחד אין די תורה, ס'גייט נישט ארויס, ס'איז אלעמאל דארט, און וואו ס'וועט נאר גיין וועט ער טרעפן וויאזוי ס'איז מוסיף די זאך וואס ער לערנט אין די אין די זאך וואס ער איז לאקט אויף, אין די זאך וואס הייסט ער לערנט תורה לשמה. איז דאס איז א הקדמה דא וואס איך וויל זאגן, איז אמאל עוסק געווען די וואך אין א געוויסע סוגיא, און וויבאלד עס איז עוסק געווען אזוי שטארק אין די סוגיא, מוז מען אריין לערנען אלעס, איך וויל לערנען וועגן תשובה, איך וויל לערנען וועגן פרשת ראה, און מען וועט זען ווי ס'איז. מען מוז עס פארשטיין, מען מוז עס, מען מוז עס אריינלערנען, מען מוז עס פארשטיין אין די, אין די זעלבע וועג. איז לאמיר אנהייבן ערגעץ. ווי וועט מען אנהייבן? כ'וויל אנהייבן פון די פרשת ראה. און כ'וועל פרעגן די קשיא אזוי די שוועריגקייט וואס איז דא אין דעם. פרשת ראה באופן הכי כללי איז די פרשה פון, אזוי ווי כ'האב געזאגט, שחוטי חוץ. און למעשה אלע ענינים פון די פרשה איז כמעט, חוץ פון אביסל אין די אנהייב, אלע ענינים פון די פרשה, אויב מען וויל זאגן איין ווארט באופן כללי פון די גאנצע פרשה, דהיינו פון די פרשות אין ספר דברים וואס זענען אריינגעלייגט אין פרשת ראה, חוץ פון א חלק, נישט, כ'רעד נישט פון הלכות צדקה, אדער הלכות שמיטה, אדער הלכות מאכלות אסורות וואס איז נישט ממש די זעלבע נקודה, אבער די גרויסע נקודה, די גרויסע חידוש פון פרשת ראה, על גבי פריערדיגע פרשות, על גבי אנדערע פרשות איז, אז וואס מען טוט, למשל ס'איז דא דא א זאך פון קרבנות, פארדעם איז געווען, אזוי ווי ער זאגט אין פרשת ראה איש כל הישר בעיניו, יעדער איינער האט געטון קרבנות ווי ס'האט אים געפאלט, ס'הייסט ס'איז געווען א זאך וואס הייסט היתר הבמות, ווי א איד האט זיך געכאפט א התעוררות, האט זיך אויפגעשטעלט א במה,. מקריב געווען א קרבן, עס איז געווען געוואלדיג. שפעטער איז דא א זאך וואס אנקומט צו מנוחה ונחלה, לא באתם עד עתה אל המנוחה ואל הנחלה, און יעצט זאגט משה רבינו פון יעצט און ווייטער פון מ'איז אנגעקומען צו די מקום אשר יבחר, יעצט מער, השמר לך מפני תעלה עולותיך בכל מקום אשר תבחר, יא, נישט די פלאץ וואס דו תבחר, נאר די פלאץ וואס יבחר, די אייבערשטער איז בוחר. און די זעלבע זאך, זאלסט דיך נישט טון הישר בעיניו, איש הישר בעיניו, ווי ס'געפאלט דיך, פאלט דיך איין זאלסט טון אבער אין די פלאץ ווי ס'איז ווי דו וואוינסט זאלסטו מאכן א מזבח מקריב זיין א קרבן, אזוי ווי מ'האט געטון ביז יעצט, מ'דארף כאפן פאר טויזענט יאר אדער פאר מער, האט מען אזוי געפירט פון די אבות ביז משה און שמואל, אלע מענטשן וואס זענען בשעת נישט געווען קיין היתר הבמות, ס'איז א מחלוקת תנאים פונקטליך וועלכע תקופות, אבער באופן כללי די גאנצע תקופה ביז ס'איז געווען א בית המקדש איז געווען היתר הבמות, ס'איז געווען מ'האט געקענט טון ווי אזוי מ'וויל. און מיטאמאל מ'איז אנגעקומען צו די מנוחה ונחלה, א נייע חק, א נייע חק, טאר נישט, ס'איז א שרעקליכע עבירה, לא תוכל לזבוח, נישט נישט נאר די קיין שום קרבן, נישט די קרבן פסח, נישט די קרבן מעשר, נישט די בכור, קיין שום זאך זאלסטו נישט טון, שום זאך וואס איז א קרבן טארסטו נישט טון, נאר במקום הנבחר, נאר אין די פלאץ וואס איז די בית המקדש וואס איז ירושלים. דאס איז א לכאורה. א גרויסע הגבלה, א גרויסע הגבלה אויף עבודת השם, ס'איז א גרויסע, א גרויסע הגבלה אויף עבודת השם, ס'איז א גרויסע צמצום, א גרויסע צמצום. וואס איז געווען שלעכט איש הישר בעיניו? הישר בעיניו איז דאך נישט טייטש הישר בעיני יצרו, הישר בעיני וואס זיין דעת, וואס איז ער זאגט אז יעצט איז א גוטע זמן, יעצט איז א גוטע פלאץ, מ'דארף מאכן אביסל א קרבן. און דאס איז דאס איז די קשיא, אין אנדערע ווערטער, ס'זעט אויס אז די גאנצע פרשה, און מ'קען אפילו אריינלייגן דעם הלכות כשרות און נאך הלכות, שטייען אין די פרשה, די גאנצע פרשה לייגט אריין גאר א גרויסע זאך, א זאך וואס איז גרעסער פון, וואס אונז זאגן, גרעסער פון גבול, ס'איז גרעסער פון עבודת השם, די אייבערשטער, אזוי ווי די אייבערשטער האט אליינס געזאגט אין ספר שמות אין פרשת יתרו משפטים, בכל מקום אשר אזכיר את שמי אבוא אליך וברכתיך, און די פסוק איז נישט בטל געווארן, אפילו עס איז בטל געווארן די הלכה אז מען קען מאכן א קרבן בכל מקום, ס'איז נישט בטל געווארן די מציאות, די אייבערשטער איז נישט אוועק געגאנגען פון אלע מקום, בכל מקום אשר אזכיר את שמי איז נאך אלץ אמת, איבעראל וואו עס איז נישט קיין נפקא מינה, עס דארף נישט זיין אין א געוויסע פלאץ, עס דארף נישט זיין אין א געוויסע צייט. און דא איז געווארן א נייע א נייע צמצום, א נייע הלכה, א נייע צמצום, אזוי ווי א הלכה, נאר אזוי, ווער עס טוט אנדערש, פסול, ווער עס טוט אנדערש איז נישט נישט דאס האט ער געמיינט, עס איז כמעט אזוי ווי עבודה זרה, לויט ווי עס קומט אויס אין די פרשיות, עס איז כמעט עבודה זרה. מען דארף באמערקן די ערשטע זאך, אז עס איז נישט אינגאנצן אזוי, דהיינו, מען האט מתיר געווען בתוך כדי וואס מען האט גע'אסר'ט שחוטי חוץ, האט מען מתיר געווען בשר תאווה, מען זאגט ירחק ממך המקום, כי ירחיב ה' את גבולך, וואס זאלסטו טון? זאלסט טאקע די קדשים, די קדשים זאלסטו ברענגען אין בית המקדש, אין מקום אשר יבחר, אבער די שחיטת חולין, חולין איז פארקערט, איז געווארן א היתר, ביז יעצט איז געווען קען נאר זיין חולין, נאך זיין חולין אלס א שלמים, נישט געווען אזא זאך שחיטת חולין. יעצט איז געווארן א חידוש אז ס'דא אזא זאך שחיטת חולין און די שחיטה האט זיין אייגענע הלכות וויאזוי מ'דארף עס שעכטן, מ'לערנט עס ארויס פון וזבחת, און ס'האט אייגענע הלכות אז די דם טאר מען נישט עסן, דהיינו הגם אז די דם לעולם די דם פון קדשים דארף מען נישט לייגן אויפן מזבח ממילא פארשטייט מען טאר מען עס נישט עסן, אבער אפילו די חולין וואס מ'מאכט אין מקום מרוחק, די דם און די חלב אויך, וואס שטייט נישט דא למעשה אבער אויך די חלב, טאר מען נישט עסן, ס'הייסט ס'בלייבט אין דעם א געוויסע קדושה, דאס איז, מ'דארף וויסן אז דאס איז די צווייטע צד, ס'הייסט נישט די פשט אז ווען אונז זאגן אז בכל דווקא במקום אשר יבחר, און פשט מיט נתרוקנו כל המקומות משם שמים, און ס'איז געבליבן שם שמים נאר איין פלאץ, ניין, פונקט פארקערט, ס'איז געבליבן אפילו א נייע היתר, אין אנדערע ווערטער מען דארף נישט בכלל מאכן א קרבן כדי ס'זאל זיין א געוויסע שם שמים אויף די זבח פון וזבחת בבכרך ובצאנך אשר נתן ה' לך, מ'קען לכאו' מ'קען עס מאכן מיט א שחיטת חולין, נאר די ספעציעלע זאך וואס הייסט א שחיטת קדשים דאס זאלסטו נישט מאכן בכל מקום. דאס איז למעשה א שוועריקייט, און נאך אלעס איז בלייבט א שוועריקייט, וואס איז די פשט פון אזא סארט זאך, וויאזוי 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 וואס העלפט אונז אזא סארט זאך? אז איך וויל גיין מיט דעם פון דעם צו די הפטורה, אונז האבן גערעדט וועגן דעם שוין לעצטע יאר אויף על דרך זה. אין די הפטורה וואס פון אני השערה וואס איז די הפטורה פון פרשת ראה באופן כללי שטייט ושמתי כד קדשותיך ושעריך לאבני אקדח וכל גבולך לאבני חפץ. און איר קוקט ווייטער זעסטו ס'שטייט כל כלי יוצר עליך לא יצלח, און ס'שטייט ווייטער א ענין פון הוי כל צמא לכו למים איך וויל אבער מסביר זיין אביסל. אין אנדערע ווערטער וואס אונז זאגן דא איז אזוי, ס'איז דא גבולים, מ'דארף פארשטיין ס'איז דא צוויי וועגן וויאזוי מ', גבולים זענען א פראבלעם, מ'דארף אננעמען למעשה די וועלט די מעשה פונקט פארקערט. ס'הייסט גבולים חלק הקדוש ברוך הוא בעולמו ויהי ערב ויהי בוקר, ס'איז דא כהנים לוויים אין ארץ ישראל חוץ לארץ, מאכלות כשרות מאכלות אסורות אלע מיני גבולים. און דאס איז נאר א דאס איז שוין גוטע גבולים יא, ס'דא אסאך גרעסערע גבולים, למשל ס'דא א גבול וואס זאגט. א מענטש קען נישט גיין מער ווי אפאר טעג אן שלאפן, ער קען נישט גיין מער ווי אפאר טעג אן עסן, ער קען נישט בכלל רוקן זיך שנעלער ווי זיין קאר לאזט אים. אונז לעבן אין א מורא'דיגע מוגבל'דיגע וועלט, אונז מאכן זיך כאילו זענען נישט מוגבל, אבער ס'איז מורא'דיג מוגבל, א מענטש, איך מיין אז דאס איז א זאך וואס רוב מענטשן כאפן נישט ווי שטארק מוגבל זיי זענען, ווי ווייניג א מענטש קען טון. און ווען ער זאגט אז ווי ווייניגער א מענטש קען טון, נישט פשט אז ער ווייסט נישט מער, ער ווייסט דאך יא מער. איך וואלט געוואלט קענען פליען, אבער איך קען נישט פליען. איך וואלט געוואלט קענען זיין אין אלע פלעצער אויף איינמאל, איך וויל לערנען אלע מסכתות אויף איינמאל, אבער איך קען נישט, איך קען קוים לערנען איין מסכת אויף איינמאל. איך וואלט געוואלט פארשטיין אלעס, איך קען קוים פארשטיין צוויי און א האלב זאכן. איך וואלט געוואלט א גאנצע צייט לערנען, א גאנצע צייט אויך דאווענען, א גאנצע צייט ארבעטן און מאכן זיין א גביר. מען קען נישט אלעס, מען דארף דאס טשוזן אביסל וועלכע מען וויל. איז אין אנדערע ווערטער, מען דארף אמת'דיג אנהייבן אביסל פארקערט, מען וועט אנהייבן פארקערט און מען וועט זאגן אז ס'איז דא אסאך גבולים אויף די וועלט, ס'איז דא אסאך גבולים אויף די וועלט, יעצט קומט אין די באופן טבעי, און דאס איז די אמת, מען דארף דאך פארשטיין הערן ווען מען רעדט וועגן די גאנצע שמועס, די אמת איז דאך אז נישט די תורה האט מקיים געווען מחדש געווען גבולים, ס'איז למעשה פארקערט די מעשה, די מענטשן לעבן, מענטשן בדרך הטבע, מענטשן ווי א מענטש ווערט באשאפן, לעבט ער אין גבול, היינט איז ער אין כיתה א', נישט אין כיתה ב', שפעטער וועט ער גיין אין כיתה ג', וכו' וכו', אלע מיני סארט גבולים וואס איז נישט. דא צייט אריינצוגיין ווי פיל און צו אביסל מצייר זיין ווי מענטשן זענען אזוי מוגבל און אמאל כאפן זיי נישט, א מענטש מיינט אז ער איז אלעס, ער מיינט אז ער איז א גאט, ער מיינט אז ער קען זיין איבעראל, ער קען נישט. ס'דא פאומא, יא, פיער אוו מיסינג אוט. פיער אוו מיסינג אוט איז איז א איז א זאך וואס איז נובע פון דעם אז א מענטש איז נישט מכיר גענוג אין דעם וואס ער איז א מוגבל. איך וואלט געוואלט זיין דא, יא, מ'זאגט מ'קען נישט טאנצן אויף אלע חתונות אין איין נאכט, איך וואלט געוואלט טאנצן אויף אלע חתונות, און יעדער מענטש האט אזא רצון. נאכדעם יעדן טאג ווערט ער א גרויסע חלק פון די אבילות וואס אונז רעדן כל המתאבל איז דאס אז ער כאפט איך קען נישט איך וואלט געוואלט האבן תורה וגדולה במקום אחד יא יעדע איינער וויל תורה וגדולה במקום אחד יא וואס זאגט מען אים יא ס'דא אמאל אזא מין זכי' א מענטש איז זוכה צו תורה וגדולה אבער למעשה רוב מענטשן דארפן מאכן א טשויס דו ווילסט ארבעטן אויף גדולה איז דא א וועג וואס צו טון ס'מיינט נישט אז זיין א גוי קענסט זיין א ערליכע איד אבער מוזט ארבעטן אויף דעם ווילסט זיין תורה ארבעט אויף דעם דו ווילסט זיין אויף איין חתונה, קענסט נישט זיין אויף די אנדערע חתונה, ס'איז זייער שווער, און ס'איז א גרויסע זאך, ס'איז א גרויסע צער ווען א מענטש כאפט דאס, און כ'ווייס נישט וויפיל מענטשן האבן שוין געכאפט דאס, אז די ערשטע פוינט איז עס געווען. יעצט, קומט די תורה, קומט, קומט די עבודת השם, קומט עפעס א הארה, יציאת מצרים, און ס'זאגט, ס'דא צוויי וועגן וואס מ'קען זאגן, דאס איז וואס כ'וויל, וואס כ'וויל מסביר זיין. די ערשטע זאך קען ער זאגן, יא, ביסט טאקע גערעכט, דו ביסט סטאק אין א גבול, דיין גבול איז, כדי זאלסט קענען האבן לחם לאכול, מיר האבן גערעדט וועגן יראה, די צמצום וואס איז מידת הפרנסה, וואס איז אמת'דיג די גרעסטע צמצום, די גרעסטע גבול וואס רוב מענטשן זענען אין, דו ווילסט האבן ברויט אויפן טיש, דארפסטו ארבעטן אכט שעה א טאג, דאס איז א גבול שאין כדוגמתו, דאס איז א אסאך א גרעסערע צמצום ווי די איסור אז פון מקריב זיין קרבנות איבעראל, יא. וואס זאגט מען אים, די ערשטע זאך, וואס זאגט מען אים, קום אהער, די אייבערשטער איז איבעראל, בכל מקום אשר אזכיר את שמי אבא אליך וברכתיך, נישט קיין שום נפקא מינה, דאס וואס דו דו ארבעטסט, א צווייטער לערנט, איינער איז שולחנו איז גדולה, איינער איז שולחנו תורה, איינער האט בכלל א קליינע שולחן איז ארעמאן, האט קוים ברויט לחם צר ומים לחץ, נישט קיין שום נפקא מינה ווי אזוי ס'איז און ווי ס'איז, און צו ער האט געזינדיגט מער, צו ער האט געזינדיגט ווייניגער, צו ער האט א גרעסערע שכל, צו ער האט א קלענערע שכל, צו ער האט מער געלט, צו ער האט ווייניגער געלט, וואס ס'איז, משם יקחך ה' אלהיך משם יא, דארט איז דא גאט, דארט איז דא גאט איבעראל, גאט איז נישט קיין נפקא מינה, פאר גאט איז אסאך גרעסער פון די אלע גבולים, די זאך וואס אונז רופן אלוקות, אדער די זאך וואס אונז רופן, מ'דארף נישט אפילו זאגן די ווארט אלוקות, אבער איך וויל יא זאגן, די זאך וואס אונז רופן גוטס, די זאך וואס אונז רופן צו זיין א גוטער מענטש, די זאך וואס אונז רופן צו זיין א מענטש וואס האט עפעס א תכלית אין די לעבן, ס'איז נישט, ס'איז נישט תלוי בכלל אין די אלע, אין די אלע גבולים, ס'איז נישט תלוי בכלל אין די אלע זאכן, ס'איז נישט קיין שום נפקא מינה צו דו ביסט א איד וואס איז א יושב אוהל, צו דו ביסט א איד וואס איז א. א יששכר א זבולון, צו דו ביסט א בכלל א איד וואס אזוי ווי ער זאגט רשעים, ביסט א רשע דיין דיין זאך א רוב טאג ביסטו עוסק אין עבירות, ס'נישט קיין שום נפקא מינה. אין אלע וועגן איז דא בכל מקום אשר אזכיר את שמי, ס'איז דא מלא כל הארץ כבודו, ס'איז דא אין איבעראל אין אלע גבולים בלי גבול בלי גבול דאזענט מעטער, אין אלע פלעצער איז דא אור אין סוף, אין אלע פלעצער איז דא דער זעלבער גאט וואס איז ווי געזאגט די זעלבע גאט פון אתה חוננתנו איז די זעלבע גאט פון אתה בחרתנו, די זעלבע גאט פון זונטאג איז די זעלבע גאט פון שבת, די זעלבע גאט פון יום כיפור, די זעלבע גאט, דאזענט מעטער, ס'איז נישטא קיין שום נפקא מינה. און דאס איז די ערשטע, דאס איז א גרויסע גאולה, דאס איז די ערשטע שלב למעשה, די ערשטע פשוט'ע וועג פון זאגן השם אחד, ס'איז איבעראל דא די זעלבע גאט, און ס'איז ממש נישט קיין נפקא מינה, ס'איז ממש נישט קיין נפקא מינה צו א מענטש איז סטאק אין דאס סטאק צו ער איז נישט סטאק, צו ער איז מער אביסל מער בהרחבה, צו ער איז בצר לך, נישט קיין שום נפקא מינה. למעשה, די די וועג קען מען רופן אזוי ווי חינם, קען זיין אזוי ווי ער זאגט דער נביא, פארוואס מוטשעסטו זיך, הוי כל צמא לכו למים, ס'איז דא דא וואסער, וואסער איז פרי, דאס איז די מידה, בחינה פון וואסער על פי רוב, חוץ פאר ס'זענען געקומען וואסער קאמפאניס און אנגעהויבן צו טשארזשן געלט, וואסער איז פרי, גיי צו די ים, ס'איז דא גענוג וואסער פאר די גאנצע וועלט צו טרינקען. ענק מוטשען זיך ענק קויפן, וואס זאגט ער, למה תשקלו כסף בלא לחם, ענק מוטשען זיך ענק צאלן געלט, ענק זענען סטאק אין גבול, ענק האבן נישט די זאך וואס איז פרי, ס'הייסט, דו מוטשעסט זיך צו מאכן געלט, יא ביסט גערעכט געלט קאסט געלט, אבער גאט. מים וואס חזל זאגן מים הייסט תורה אדער מים הייסט די נחמת השם די הוויה וואס ליגט איבעראל, ס'איז בחינם, דו שטייסט אין א ים פון פון געטליכקייט, דו שטייסט אין א ים ווי דו ביסט איז גאט און דו מוטשעסט זיך, דיין פאוקעס איז נאר אויף די זאך וואס קאסט געלט, דיין פאוקעס איז נאר אויף די חלק וואס איז דער גבול, און ס'איז טאקע א חלק אבער ס'איז גארנישט, דו ביסט אזוי ווי דו ביסט איינער וואס ער שרייט אז ער האט נישט קיין וואסער, און ער שטייט אינמיטן א טייך, ס'איז פיל מיט וואסער, און וואסער איז פרי, הוי כל צמא, דו ביסט א ערב, ביסט צמא, ביסט צמא לשמוע דבר השם, ביסט צמא אויף די מים, עס איז פרי, וואסער איז פרי, לכו למים, נעם, נעם, מאך אויף א כוס און טרינק. ס'איז בדרך כלל די גאנצע גבול איז נישט נוגע, דאס איז, דאס איז די, מ'דארף לייענען די פסוק, ער זאגט זיך אזוי, אזוי פאעטיק, אזוי, אזוי, אזוי ביוטיפול. יעצט וואס זאגט, וואס זאגט ער, וואס זאגט, וואס איז די, דאס איז די ערשטע, די ערשטע שלב, מען דארף זאגן עס איז זייער א גרויסע שלב, און אויב מען וועט בלייבן נאר ביי דעם, איז גארנישט געשען, ס'איז פונקט גענוג. יעצט אבער איז דא נאך א טיפערע זאך, אן אמת'דיגן, אמאל רופט מען עס אז יחודא תתאה איז טיפער פון יחודא עילאה. און וואס מען זאגט די צווייטע זאך איז, אז דאס איז זייער גוט, דאס איז געוואלדיג. אבער דאס למעשה זאגט עס האט מפקיע געווען, עס האט אביסל מבטל געווען, עס האט געמאכט אוועק די גבול, עס האט געמאכט אז ס'איז דא א זאך וואס איז למעלה מן הגבול, אזוי ווי איך קען זאגן, דו ביסט בכלל, דיין זאך איז בכלל נישט די געלט, דיין זאך איז די איז די גאט, און ממילא צו דו האסט יא געלט צו דו האסט נישט געלט, דו ביסט א פטור פון די גאנצע חורבן בית המקדש, פון די גאנצע יראה, דארפסט מורא האבן פון די גאט וואס ליגט דא, נישט פון די געלט וואס ליגט דא. אבער למעשה איז די פראבלעם, עס פעלט דא עפעס א זאך, אין אנדערע ווערטער, אין די אין די וועג פון די זאגן, זאגן איז נאכנישט אמת'דיג אז די אייבערשטער ליגט אין די גבול. דאס איז די גרויסע, מען דארף הערן א גרויסע זאך, אין אנדערע ווערטער, דאס איז גוט אויף שבת, דאס איז גוט ווען מען ארבעט נישט, למעשה, ס'איז א שיינע דרשה וואס איך האב געזאגט, על פי רוב איז עס גוט אויף שבת, אדער עס איז נישט נאר ס'איז גוט אויף שבת, ס'איז גוט אויף די זמן וואס אינמיטן ביי מנחה איז עס גוט. אבער נאך מנחה גייט מען צוריק אין די ארבעט, און צוריק אין די ארבעט, מען גייט זיך דערמאנען, הע, די גאנצע ארבעט איז בכלל, ס'איז א שאד צו פאוקעסן אויף די למה תשקלו כסף ולא לחם, דו מוטשעסט זיך אויף לחם וואס קאסט געלט, גיי צו די וואסער וואס קאסט נישט קיין געלט, ס'איז דא געטליכקייט אין דעם, יא, אבער לחם איז דאך אויך עפעס, פארוואס זאגסטו מיך אז וואסער איז פרי און פארוואס מוטשע איך זיך אויף די לחם, און וואס איז לחם? לחם איז עפעס גארנישט? די פרנסה אליינס וואס איך דארף, איך מוטשע זיך דאך אויף פרנסה, ווען ס'וואלט געווען אמת, ווען איך וואלט אמת'דיג געלעבט אין די, געלעגן אין די יחודא עילאה, אין די פלאץ וואס הייסט הוי כל צמא לכו למים, וואלט נאך נישט געווען קיין פראבלעם אז איך דארף צוריק גיין ארבעטן, וואלט איך געקענט בלייבן דאווענען מנחה, איך הער איך בלייב דאך נישט דאווענען מנחה, איך הייב דאך צוריק צו די ארבעט. אין אנדערע ווערטער, אין די הסתכלות, אין די נארמאלע לעבן, אין די נארמאלע לעבן וואס אונז לעבן יא אין גבולים, און עס איז נישט נאר אין, עס איז נישט נאר אין ארבעט, אויב מען גייט צוריק, מיר גייען צוריק גיין זאגן אז די זעלבע זאך אין מצוות, איך טו יעצט חנוכה, נישט נישט פורים, יעצט איז אלול און נישט תשרי, און יעצט איז וכו'. און דאס איז למעשה נאך נישט גענוג, ס'איז נאך נישט גענוג, מען דארף צולייגן אסאך א מער ראדיקאלישע שריט, נאך אסאך א מער ראדיקאלישע זאך, און די מער ראדיקאלישע זאך איז צו זאגן אז נישט נאר ס'איז דא אזא מין זאך וואס הייסט אז אלע גבולים זענען אירעלעווענט, וואס איז רעלעווענט איז נאר די מים וואס איז ממלא, אנטי ממלא כל עלמין וסובב כל עלמין, ניין, נאך אסאך מער פון דעם, נאך אסאך מער פון דעם וואס זאגט וכל גבולך לאבני חפץ, די גבול אליינס, אין די גבול איז אויכעט דא. א גאט. איז דא אזא סארט גאט וואס ער דווקא ליגט אין דעם בית המקדש און כאילו נישט אין א צווייטע פלאץ, אין אנדערע ווערטער, אפילו ווען דו ביסט אין א מצב וואס דו ביסט בצר לך, וואס דו ביסט זאגסט איך בין אין ירושלים, איך פארשטיי נישט אז ס'דא א וועלט, א גרעסערע וועלט, איך בין סטאק, איך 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 קען נישט, איך איך בין דאך א נברא, איך בין דאך א מוגבל, איך קען זיך מצמצם זיין קוים וואס איך קען זיך מצמצם זיין מכוון זיין אויף איין ווארט, איין ווארט אין קריאת שמע קען איך זיך מצמצם זיין, איך קען זיך עפעס ליגן אין אזא הרחבה אין א וואס די גאנצע וועלט איז די זעלבע זאך, אלעס איז השוואה אחת. כ'קען נישט. זאגט מען דיך א גאנצע פסוק און די אריכות פון די פסוקים און די אלע זאכן זענען אז ס'איז פונקט גוט, לא תוסיפו על הדבר ולא תגרעו ממנו, אין אנדערע ווערטער, מען דארף נישט זוכן מער גאט, מען דארף קיינמאל נישט זוכן מער גאט אפילו נישט מער פון א גבול. דו האסט א קליינע א קליינע שטיקל גאט, א קליינע שטיקל אור אין סוף. ס'איז אין א גבול, אין אנדערע ווערטער כ'האב געלערנט איין מסכתא, איין בלאט גמרא, איין שטיקל, איין שטיקל סידור האב איך מכוון געווען, איין שטיקל מצוה האב איך געטון, איך האב נישט געטון אלע, איך האב נישט געטון אלע עבודות, וואס זאגט דער פסוק? פן יאמרו וועסטו זאגן, איכה יעבדו הגוים את אלהי את אלהיהם ואעשה כן גם אני, איז דאך אמור דאס איז די ממש פאומו, ער זאגט, גוים האבן וועגן פון דינען פון עבודת השם, מען רעדט דאך פון ואעשה כן גם אני, זאגט מען מפרשים, נישט איך גיי דינען די אפגעטער, איך וועל דינען די אייבערשטער אין די וועגן. און ס'פארשטייט זיך דא אין דעם פראבלעמען, כל תועבות וואס זיי טוען פאר דעם, אבער לאמיר זאגן די גוטע זאכן. זאגט דער פסוק ס'פעלט נישט אויס, פארוואס פעלט עס אויס? ס'דארף זיין שמח, ס'דא א זאך וואס הייסט שמח בחלקו. שמח בחלקו איז טייטש, איך דארף נישט אפילו ארויסגיין, איך דארף אפילו זיך נישט מתבונן זיין אין יחודא עילאה כדי צו האבן יחודא עילאה. איך דארף אפילו נישט טראכטן אז גאט איז איבעראל און ער קעירט נישט וועגן די פלאץ, כדי צו האבן גאט איבעראל, דהיינו אין מיין פלאץ, נישט נאר אינדרויסן פון מיין פלאץ ווען איך בין נישט גורס די פלאץ, ווען איך בין נישט גורס די גבול וואס איז דא, אפילו ווען איך בין יא גורס די גבול, אפילו ווען איך זאג. גאט איז דא און נישט ערגעץ אנדערש, אפילו ווען איך זאג מען דארף מקריב זיין נאר אין ירושלים, מען טאר נישט גיין אינדרויסן איז פסול, ס'איז גארנישט ווערט, מיט אנדערע ווערטער וואס מ'מוז לערנען פון די די דווקא אין ירושלים, די דווקא אין מקום אשר יבחר, די דווקא הישר בעיני ה' אלקיך און נישט הישר בעיניך איז די טייטש, און ס'איז אמת'דיג אזוי. הישר בעיניך איז טייטש די ערשטע שכל הטבעי, די שכל די נארמאלע פשוטע הנחה, פשוטע סברא איז לכאורה פארקערט, לכאורה אויב אדער בין איך אין די גבול אדער בין איך נישט אין די גבול, אדער בין איך סטאק אין מיין מאכן געלט אין מיין איין מסכת, אדער בין איך אין אור אין סוף וואס איז נישט קיין שום מסכת. זאגט דער אייבערשטער יא יא דאס איז דיין טייטש, אבער איך האב א צווייטע טייטש, איך האב א זאך וואס הייסט הישר בעיני השם, הישר בעיני השם איז אז איך ס'קען זיין פונקט אזויפיל אור אין סוף, ס'קען זיין פונקט אזויפיל די גאנצע גאט אין איין קליינע שטיקל מסכת, אין איין קליינע ירושלים, אין איין מקום אשר יבחר, ווי אין די גאנצע וועלט. די וועלט איז נישט קיין שום נפקא מינה. און ממילא אין אנדערע ווערטער, מען דארף בכלל נישט זיך מתבונן זיין אין אור אין סוף. מען דארף בכלל נישט וויסן פון יחודא עילאה כדי ס'זאל זיין די זעלבע יחודא עילאה, כדי ס'זאל זיין אפשר אפילו א טיפערע, אין אנדערע ווערטער ווייל ס'איז טיפער ווייל ס'איז נישט גורס בכלל די חילוק פון גבול און נישט גבול. און איך זאג יעצט בין איך עוסק, איך בין מורא'דיג מצומצם, איך בין מורא'דיג עוסק, איך גיי עסן נאר כשר, נישט נישט כשר. זאל איך פרעגן איי דו דארפסט דאך אויכעט די גאט פון די נישט כשר, איך דארף נישט, ווייל ס'איז די זעלבע גאט. ס'איז מיר פונקט גענוג, ס'איז מיר טויזענט פראצענט גענוג, און אפשר אין א געוויסע זין די גאנצע זאך וואס אונז מאכן א איסור, די גאנצע אלע איסורים וואס זאגן דא און נישט דארט, זענען אין די לימוד אויסצולערנען אז מען דארף נישט גיין דארט, מען דארף נישט ארום פארן אין די גאנצע וועלט אזוי ווי יתרו זאגט די חידושי הרי"ם, יתרו איז ארום געפארן, ס'איז אין מיין טאש אין די חידושי הרי"ם, יתרו איז ארום געפארן אין די גאנצע וועלט און געוואלט זוכן גאט פון די גאנצע וועלט, לא הניח עבודה זרה שלא עבדה, לא הניח עבודה זרה שלא עבדה טייטש, דאס איז א טעות אין יחודא עילאה, דאס הייסט ער זאגט. איבעראל איז דאך דא עפעס א ניצוץ אלוקות, עפעס א וועג, עפעס א וועג פון אלוקות, איך וויל דאס אויך, דאס איז אזוי ווי א תאווה, כי תאוה נפשך, און אוודאי איז דא א מקום פאר די תאווה, כי תאוה נפשך, זאלסטו, זאלסטו עסן בשר, זאלסטו, זאלסטו טון אין די וועג וואס מ'דארף דאס טון, אבער ס'פעלט נישט אויס, ס'קען זיין איין גאט, און דארט וועט זיין די מקום אשר יבחר, דארט וועט זיין פונקטליך די גאנצע זאך, דאס הייסט. יחודא תתאה, וואס דאס הייסט אין די חסידישע שפראך הייסט עס בלי גבול בתוך הגבול. דאס הייסט ער איז נישט גורס די חילוק פון גבול בלי גבול, ער דארף נישט צוברעכן זיין גבול כדי צו האבן א גבול, אזוי ווי איך זאג וכל גבולך לאבני חפץ, דאס הייסט נישט נאר אז אין די עולם שלמעלה מהגבולות בין איך בין איך בין איך בין איך סעיף, איך בין אויך סעיף אין די עולם שלמטה מהגבולות, איך בין אויך סעיף, איך בין אויך מלא גאט אין די פלאץ וואס אזוי ווי ס'שטייט. כל כלי יצר עליך לא יצלח, פארוואס? זאת נחלת עבדי השם, דאס הייסט, עס איז דא פארשידענע כלים, פארשידענע גבולים וואס מען קען, וואס מען קען מאכן, און און עס איז דא איין וועג פון זיך ניצל זיין, אזוי ווי דער נפש החיים זאגט, מען קען זאגן אלץ שמע השם אחד, ממילא די כלים זענען מיך נישט נוגע, און איך קען זאגן אפילו א בעסערע זאך, עס גייט, ווייל דעמאלטס איז נישט גענוג גוט, ווייל דאס איז נאר גוט אין עולם האמת, און לפי זה תכלית, וואס איך דארף דאך לעבן אין די וועלט, זאגט ער ניין. זאת נחלת עבדי השם וצדקתם הייתי, ס'דא א צדק, ס'דא א צדק וואס זאגט אז אפילו בתוך די גבול דיינע די כלים וועלן נישט תופס זיין אויף דיך ווייל דיין כלי איז גענוג, דו האסט איין עבדי השם, וואס הייסט עבדי השם? עבדי השם איז איינער וואס ער פאלגט די הלכה, ער טוט שולחן ערוך, ער האט אויך אזא סארט שמירה, אזא סארט פלאץ. ממילא אז מיר זענען האלטן חודש אלול און עס איז א זמן פון תשובה, א זמן פון די אלע זאכן, עס איז דארפן אונז הערן די זעלבע זאך. אז מען זאגט אז ס'דא אזא מקום שבעלי תשובה עומדין אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד. אנדערע ווערטער וואס אונז זאגן איז אז ווען אונז ווילן תשובה טון, אונז ווילן נישט סתם זאגן מען דארף תשובה טון רבותי מען דארף תשובה טון, ענק זענען נישט גענוג גוט. קומט א צווייטער זאגט ס'הייסט מיר זענען יא גענוג גוט, ענק זענען שוין גענוג גוט, מ'איז שוין גענוג גוט, אלעס איז גוט, אלעס איז גוט. דאס איז אבער נישט גענוג, מ'דארף האבן, מ'דארף עומד זיין אויף די פלאץ, עס איז נישט גענוג, ווען א מענטש זאגט פאר א מענטש, דו ביסט שוין גוט, אלעס איז גוט, איטס נאט ענאף, וויי איז איט נאט ענאף? ווייל ער זאגט, יא אלעס איז גוט, אבער איך וויל, איך בין דאך סטאק אין דיין גבול, איך בין, איך דארף דאך ארבעטן און איך האב דאך נאך מיינע פראבלעמען, איך האב דאך נאך מיינע צמצומים, איך האב דאך נאך מיינע יצר הרע'ס, איך האב דאך נאך מיינע מצוות, און דו זאגסט מיך אז באופן מופשט און איך זאל נישט קוקן אויף די גאנצע זאך און וועט זיין גוט, יא יא, איך הער, און אפשר איך טאקע טראכטן אזוי אפאר מינוט א יאר, אבער איך וויל האבן א נחמה, נחמה הייסט, און אונז האבן געלערנט די גאנצע דיאלאג פון די נחמה, און ס'שטייט אין אברהם אזוי, יא ס'איז דא אזוי ווי א דיאלאג, ער זאגט נחמי נחמי, זאגט אים זאגט זי, ותאמר ציון עזבני ה', און אונז האבן געלערנט עזבני ה' איז די טייטש פון די פלאץ פון די גבול, פון די פלאץ וואס ער זאגט, וואס זי זאגט אז. און ס'זעט נישט אויס אזוי אפילו, אפילו ס'גייט מיך גוט איז נאך אלץ אזוי, איז דא אזוי ווי א תירוץ אויף דעם איז דער תירוץ אני השערה לא נחמה הנה אנכי וכו', אנדערע ווערטער, ס'איז נישט גענוג די נחמה, די ערשטע נחמה וואס איז נחמו נחמו עמי, יא נחמו למעלה נחמו למטה נחמו קודם שנברא העולם נחמו לאחר שנברא העולם, דאס איז זייער שיין, אבער נאכדעם איז דא אויף דעם א שאלה וואס זאגט. לא עזבני ה', יא יא ס'איז זייער גוט, אנכי לא אשכחך, ס'דא א טיפערע לעוול וואס הייסט אנכי, וואס איז עצמות אלהות, לא אשכחך, אבער וואס איז מיט די נארמאלע פלאץ, וואס איז די פלאץ וואס איך לעב למעשה, רוב רוב פון מיינע טעג, רוב פון מיין צייט בין איך נישט בין איך אין די אלה, נישט אין די אנכי. אויף דעם זאגט אני עשה אהרן לו נחמה, זאגט ער, ושמתי שערי. יא ושעריך לאבני אקדח וכל גבולך לאבני חפץ אין די שערים אין די לפום שיעורא דיליה אין די אין די קליינע אין די מידות אין די גבולים וואס דו ביסט אין די כל גבולך דארט איז דא א חפץ דארט איז דא אבני חפץ דארט איז דא רצון אין א געוויסע זין א העכערע רצון וואס איז דא אין די למעלה מן הגבול אזוי ווי אונז זאגן אשר יבחר השם אלקיך ס'איז אפילו נישט בתור אשר תבחר אפילו נישט בתור אשר אזכיר את שמי ס'איז בתור יבחר להזכיר את שמו לשום שמו שם ס'איז אפילו א העכערע לעוול ווייל ס'איז בכלל נישט גורס די חילוק פון גבול און בלי גבול. און ער זאגט איך גיב דיך א נחמה, איך גיב דיך א חלק אלוקי, און דאס איז די אמת'דיגע פשט פון תשובה, וואס מען קען הערן און מען הייבט אן זיך כאפן די קרעזי איידיע כאפט מען אז ס'איז נישט קיין חילוק וועלכע שפראך מען רעדט, דאס הייסט ווען ער זאגט אז די אייבערשטער וויל אין די וויל דיין די חטאים זאלן תשובה טון, נישט נאר די צדיקים זאלן תשובה טון, איך וויל אז די דיין פראבלעם און דיין צובראכנקייט פון דעם רעדט זיך די חודש אלול, פון דעם רעדט זיך די ענין פון תשובה, פון די גאנצע זאך וואס איז שורה אין חודש אלול, יעדן מאל וואס שרייכן וואס זיי רעדן, וואס זיי רעדן וועגן, איז נישט פון די אור אין סוף, פון די יחידה, זיי רעדן פון דיין, פון דיך, ווען פון דעם, ווייל דאס איז אסאך שטערקער צו זאגן פאר א, ווען ס'זאגט פאר א מענטש, און ס'איז מנחם אויף אסאך א א גאר א שטערקערע לעוועל, ווען איך זאג, איך רעד נישט פון פון דעם וואס דו ביסט נישט נוגע, וואס איך אסאך מאל גייט א מענטש צו א, כ'וועל ענדיגן מיט דעם אמאל, אמאל געזאגט איינער, אמאל א מענטש גייט צו א צדיק, און דער צדיק האט אהבת ישראל, האט ליב יעדע איד, האט ליב פארוואס האט ליב יעדע איד, שטייט אין תניא, האט ליב זיין נשמה, זיין גוף איז דאך טאקע א חילוק, און זיצט זינדיגט, אבער זיין נשמה האט דאך נישט געזינדיגט, האט ליב זיין נשמה. גייט דער מענטש און זאגט דער מענטש, איך פיל נישט אז דאס רעדט צו מיך, ס'איז זייער שיין, דו האסט ליב מיין נשמה, אבער איך וויל נישט אז זאלסט ליב האבן מיין נשמה, איך וויל זאלסט ליב האבן מיך, דו רעדסט דאך נישט צו מיך, דו רעדסט דאך צו מיין נשמה, נו, בסדר, ס'איז א גוטע זאך, אפשר איז בעסער ווי גארנישט, אבער ער פילט נישט, ער פילט נישט קיין נחמה, ער פילט נישט, ער פילט נישט אז ס'רעדט אמת'דיג צו אים. און וכל גבולך לאבני חפץ זאגט ניין, איך רעד נישט, איך האב נישט קיין אהבת ישראל פאר דיין נשמה, איך ווייס נישט בכלל צו ס'איז מקיים די מצוה פון אהבת ישראל וואס מ'האט ליב א אידישע נשמה, אלע מצוות זענען געגעבן געווארן צו א גוף, נישט צו א נשמה. וואס איך האב ליב איז דיך, דיין גוף, דאס הייסט דיין גבול, דיין פרט, נישט דיין מקום שאין תופס בו עוון, נישט די די נשמה וואס איז העכער פון די גוף, די אור מקיף, איך רעד פון די אור פנימי, איך רעד פון די פון די פון דיך, דיך האב איך ליב, און דיך זאג איך לו נחמה, דאס לו נחמה, איך פון דעם זאג איך ויסדתיך, און אויף דעם זאג איך וכל גבולך לאבני חפץ, אויף דעם זאג איך וכל בניך בידי השם, אויף דעם אויף דעם פונקטליך זאג איך אז איך האב דיך ליב.